kakabsat, tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Madaydayaw nga Dios, agyaman kami manen, iti daytoy nga rabi, iti daytoy nga gundaway, nga inkam magdengeg, iti saom. Ket agyaman kami, iti panangited mo, iti grasyam, tapno iti kasta, agtultuloy kami, nga agdalyasat ditoy rabaw iti daga. Ket sika kung mangord apo iti makipag-adda kada kami iti daytoy nga rabii, sapay kumat agbunga daytoy panagadalmi iti saom. Ket inkam met inaynayon apo dagiti amin nga mamaestro, dagiti amin nga naayat nga tumultulong kadagiti ubing, kadagiti amin nga agad-adal, dagiti teachers. Sika kumaapo iti mang bendisyon, iti amin nga tarigagay da, sika kumaapo iti mang papigsa, mangited iti grasyam tapno iti kastad at dapay nga ayaten da iti trabaho da ken maayat da met dagiti amin nga pagserbian da. Ket sika kumagord apo iti mang protektar kada kami nang naruna inaynayon mi matapo dagiti amin nga naapektaran iti daytoy nga kalamidad nang naruna dagiti kakabsat mi jay Visayas. Sika kumaapo iti mang salaknib kadakwada ilisim kad kuma ida iti amin nga ranggas dito nga typhoon. Amin dagitoy dawatan mi itinagan ni Jesus nga anak mo kana apo mi. Amen. Amen. Tinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. When kabsat mi ang Kristo, manen, good evening, good morning, or good afternoon. At dinuman ti ayan nyo, pasati ti lubong. Kat gaman tayo ti dahi nga gundaway kat nga rod, ngayon tayo nakatipun-tipunan ng panag-programa, iti dahi tuwing Adal Biblia sa uti Diyos sa uti biyag. Kat kabsat, kablaaw ka dagiti teachers, yeah, Reverend Lester. Well, po adatin ni teacher ko di high school ni Sir Marvin Otto. Naimbag nga rabikan ka, dagdangdangag suna. Happy Teachers Day. Happy Teacher's Day, sir. Well, so rambakan tayo ti Teachers Day ita extend sa dati tiyang na ti dahul month, no? So Teachers Month iti bulan ti Oktubre, or of course in particular ti ita tingal daw kita kablaaw kadagiti amin nga mamaestras, our teachers nga naayat nga mga sursurok at nga rod kadagiti ubing. So malagi pong pa dagiti teachers mo di Reverendo. Hanan apo di daduma. Ano dyan ito Malagip ko iso da po parkago dagi sursuro da di ubing kami. Amen. So malagip kupay mo dagiti teachers ko di. So happy Teachers Day. Nga natatan sa dagiti daduma kat dadapay lapi nga profession, no? Although of course they have been natuyen na promote mo na dadating na nga nga saan. Student principal. Then kahasjay kas kada natan superintendent uno niya data supervisor kahasjay ket kablao manen kada kayo. Amin nga teachers mi kaya na siyempre tiday tingan tayo panagaram bakit nga ro ti Teachers Day akit bigbigan tayo iti kangatuan nga maestro tayo ni Apo tayo Hesus Kristo. So itin tayo parang itultuloy met ket kablaw met kadagiti nagrambak iti birthday na sino dagiti agrambak ti birthday na kadi Iti October 3 isumet interi ng bakan dati pa nag-birthday ni Reverend Father Loren William. Father Loren, happy birthday Apo. Kaya nag-birthday di Domingo, October 3. Iso na iti parish priest iti Sayangan. Ken kumusta kita Sayangan na po ti ato kumusta kita sapay ko masikaradkad kailan ta ni pado ti cases tayo iti lugar tayo kitanad tayo kabsat mi. Stapay ni di Kalman Reverendo. Sumet iti panag-birthday ni Reverend Father Elpidio Silog. Elpidio Silog, happy birthday. Iti sunati Coraparoko ti Araw Rahil. Ket happy birthday, Father. Ken siyempre, iti kalman ket narambakan mo ti fiesta ni Saint Francis, ni San Francisco.
of May Assisi. kumano Francisco tinagal ni Farel Pidio niya. Ay, napunta pa. Francisco. Ano di jay Italian na Francesco na nagpintas. Napintas lang tamo tinagal ng El Pidio. Happy birthday, Apo. Happy birthday. Kasta pa yan itangal daw, kita rambakan ti anniversary met, ay ti day di Father Jose Alipio, ti death anniversary na, may rest in peace. Kan kasta pa yan, dagiti dadumang, amin minatay tayo, sapay kumagina na day ti kapya, hinayon tayo karkaralagan, dagito ikat nga rupi musay, ti day ti nga tiyempo, ti pandemya, may ti rest in peace. Dapat ti dadumang kablawan tayo, Reverend Lester? Awansan Apo, awanti balagip ko. Of course, dagi teachers tayo, so dapat iti Bulanda, dati iti Aldauda. So, happy Teachers Day. Yes, manayin Happy Teachers Day. Kada kaya amin nga teachers may. Ket, well, iti da ito yung aldaw, ano da ito yung tiempo. Ket, dalad ito yung mapadpadasan nga bagyo niya. Bagyo dyan, ano man pa dyan, di para na ti Bisaya sa da ito niya, Reverend. Ayun, Apo. Ni marikrik natin lang tapay met epekto na gapu iti da ito nga tudtudo. Kan siyempre, da ito itultuloy ito yung manin. Ket nga ro, da ito yung mapadpadasan tayo nga pandemya. Ket manin, anad kabsat mi kan Kristo. Kabsat mi da, pabagayam mi da. Kasta pa yan, kada ito yung tiempo. Ket niya ito mapaspasama kada ita tiempo, level. Iti meten, iti parik na, dagiti amin nga politicians. Of course, tabat iti madama, iti filing of the certificate of candidacy of politicians. So, dagiti When, so madama da ito yung gana da ito malpas, 8 sa, no? October 8 sa. So anyway, so good luck kadagiti amin nga kandidatos. Ket, well, kada tayo nga butantes, ito tuloy tayo karanag para iti na kapya kuma nga panagbubutos ton tunumay nga tawen. Iti May 9 sa dito niya, May 9, ti umay nga tawen. So, manin, good luck kadagiti amin nga agtaray nga politicians. So, sapay kuma at daday ta akong magpaiso gagara na ti panagserpi iti ti rason iti panagtaray dagiti apong politiko ya reverendo Wen, Apo. when kasta pa yan so itang bulan ti Oktubre weda dato yung ti Oktubre ngayon October 5 nagbiti aldaw panagtaray ti tiempo. So, October, November, December, naku, nalpasan ti 2021. Kasi lang nagpartakwanin nga pimana, limabas na ti 2021, ya? Kasi lang di 2020 matlaan. Anyway, so itang Oktobre, kahit adang nga jay marambakan to, mapasamak to nga makan ko ng Synod on Synodality, kung ano na ito Kahit rugyan tayo nga pagsaritaan, agsiputa da ito ti pagtutungtungan tayo to. Kadag ito umumay nga daw, tada iti kat marugyan kat nga ro no October 10, 9 kan 10, may rugi da ito nga irukatan ni Apo Santo Papa ni Jay Roma. Kaya no ito no sumaruno nga Domingo na din jay, ti October 17, kaya ti sumet iti na to yan. Makunang opening na day tamit kadagiti na duma nga dioceses iti entero nga lubong. Wagasam day ta nagpintas niya panunuten. Ti entero nga lubong na ito meanwhile, of course, no umay nga Domingo, anya ti mapasamak to umay nga Domingo kadi, Reverendo. Of course, this coming Sunday, isumat iti celebraran tayo iti IP Sunday, kan kastamet iti closing of the season of creation. When so dayto hindi ko baga tayo iti nga panag isirakit nga ro ti season of creation, although syempre may tultuloy lang tama dayto panangaywan tayo iti environment tayo. So may sirakit nga ro ti season of creation to may Domingo ken may rana jay panakanambak ti makunkuna nga IP Sunday, no?
Wen So apo. nagpintas da ito nga connection, nagsipunta ka da tayo kat nga road nga eyepiece nga makuna kat daday ta nga special nga connection tayo met, iti aglawlaw tayo. So dahito iti marambakan into numay nga Domingo kabsat mi ken Kristo. Kaya na manen day jay kat nga road, di makun ko na nga synod, so dati tema na dahito yan, yakti pa na tema na dahito ka di, reverendo. Iti synod on synodality ket napauluan man iti daytoy nga tema for a synodal church, communion, participation, and mission. When DJ ti tema na dahito for a synodal church, communion, participation, and mission. So manamnama nga iti panakipas tayo amin dito So dahito ito ti may parang kadata yun to no may nga alaldaw no ito no kadagito yung may nga alaldaw ket dahito yung amin numan pa dahito ket it is in view of the Synod of Bishops nga pasamak into no may nga 2023 pa yung mataytoy DJ diocesan level na kahit ni Apo Santo Papa mapasama ket nga ro daytoy panagdengeg launay. So nga daytoy nga ipimandi na unay-unay na uray pa idi nagbalin di ununa ng panagbalin ng Santo Papa daytoy ti unay-unay na dayjay panakipag istorya. Kadagiti na duma nga tao di reaching out to the peripheries. Dayjay ti kanayon nga ibagbagan. So nga daytoy ti first phase na daytoy ket isu ti makunkunang listening phase. Reverendo. So daytoy ti tiempo nga panagdingeg kadagiti naduma-duma nga boses ti tatao no. Dagiti nabunyagan may raman pay uray dagiti naduma naduma nga uray pay dagiti kasla nga pimanaw iti simbaan may raman pay dagiti dagiti agtutubo dagiti saan unay nga mangeg iti boses na daytoy kumangay iti mangeg iti boses na itang gundaway. Wen apo. So daytoy ti manamnama ket madengeg tayo kuma dagiti daytoy yan uray sabsabali nga kapanunutan ay suti umaneg akat nasaya ti jay. Paday iti barbaro nga kanya day tangag payso kapadasan akit sige magatay lang ta dayta. To daytoy ti tiempo nga makinistorya tayo tunggal maysa. So DJ man. So anya daytoy ngamin synod reverendo anya ti kahit nga sawen. Daytoy kakabsat siguro mangmangeg tayo ibaga-baga ti papadi, dagiti katekista daytoy word nga synod. Ket kahit nga sawen daytoy apo, ket it indicates the path along which the people of God walk together. Iti man kakabsat ipasimudag na iti panagmaymaysa nga panagdalyasat dagiti amin nga tattao. Nga tattao ti apo. So daytoy apo ti kasla nga ipakita na daytoy iti communal listening. Iti apo digi panagmaymaysa nga panagdengeg kadagiti amin nga boses nga balintayo nga denggen. So nga nagpintas apo daytoy kahit nang ipakita nga ti simbaan tayo tatan kahit amunan nga agdengeg. So dito apo ti makita tayo nga ipakpakita ni Pope Francis. Dito apo. When so DJ iti kaslang babang panang describe tayo no anya aday dayto synod nga makuna kaslang nga tayo walking together kuna na dayto ngamin DJ iti imahin nga maala tayo walking together nga ginistorya kay Jay ken denggen yu tunggal maysa nya ken syempre DJ ket agturong to iti panag-action ko ag-action kayo may samot lang kalakas Jay. So daytoy ket kunana ka nga rod synodality enables the entire people of God. So amin tayo kumaritoy to walk forward together. So DJ always together daytoy. So panagkadwaket nga rod listening to the Holy Spirit and the Word of God. So umuna-unay daytoy panagdengeg, umuna-unay panagdengeg tayo amin. Iti Espiritu Santo, no? Iti Apo, no? Tapos may kadwa DJ panagdengeg tayo tunggal maysa. No? Tapos ti panagdengeg tayo tunggal maysa makita tayo DJ iti panakisao iti Espiritu Santo kada tayo, no? So nagpintas nga ijay imahin mo't lang dati may isang sak malagipan no sino nga santo nang ibagay jay
kasla kunanapi man ijay. Nakas pangarigan man aday ti grupo, ti katao nga agmi-meeting kas pangarigan, kunana dijay, saan yu liplipatan nga denggen mo ti baga dijay kaubingan. Right. Tabaka ada iti may baga na dijay nga naibaga ti daduma. Nagpintas dijay nga imahin met nga maala tayo dito. So kasi kung mga agpaisoteramidan tayo, kaya dagiti daduma nga detalyes na daytoy maiparangto kada tayo. So pa ito siguro ti pagtungtungan tayo matlang dito oray dito programa tayo kanda duma pa nga programa tayo ito radio station tayo DCWT 540 radyo totoo. So di chay tuman iti aramidan tayo kabsat mi. Okay, so karugabsat iti tayo panangi tultuloy ket pantayo iti daytoy makunang Bible story reading segment tayo. Kaya yan tangay ta di napalabas nga Domingo kat isun iti nabasa nga muna nga naibasa ko na kuma no? From the book of Genesis. Kaya isuman iti tuloy tayo nga kitain o kano anya ti bagana pa kada tayo. Anya dagiti na dumaduma nga tema ijay nga palagip na may panggap ti panagbiag tayo akas Kristiyano. So, DJ tintay kitaan kat nga rod, kata dawatin tayo man, ti panangibasa kada tayo ni Reverend Lester, iti daytang parte iti Biblia from the book of Genesis. Dito yung may basa, naadaw iti libro ti Genesis. Kinuna ni Yahweh a Diyos, saan anasaysayaat nga agmaymaysa ti lalaki, yaramidak iti maitutop akadwana ken katulungan na. Nangala iti daga ket inaramid na dagiti amin nga animal ken amin at tumatayab. Impan na ida iti lalaki ket binayan na nga isu iti mangted iti naganda. Noan niya ti awag na kadakwada isumet iti nagbalin ang naganda. Pinanaganan nga rod ti lalaki dagiti amin at tumatayab ken dagiti amin nga animal. Ngem awan kadagitoy ti maitutop akadwana ken katulungan na. Kalpasan na, pinaturog ni Yahweh a Diyos ti lalaki. Bayat tinargaan a panagturog na, nangala iti maysa kadagiti paragpag na, sana tinapalan iti lasag, tinangikatan na. Inaramid na a babae ti paragpag, ket inpan na iti lalaki. Kinuna ti lalaki, adamet laingen kas kanyak, tulang ang naggapu iti tulang ko, lasag anaala iti lasag ko. Babae tinagan na talalaki tinagtaudan na. Daytoy tigapuna a panawan ti lalaki dagiti naganak kenkwana, tapno agtipon da iti asawa na ket agbalinda amay maysa. Tisao ti Apo. Agyaman tayo ti Diyos. Kaday takad nga rod kabsat mi kan Kristo, day tinaybasa kat nga rod nga ato yan, first reading tayo, hindi kalman, kat itakit nga rod, tayo tuloy nga kitain, no, anya iti ibagbaga na dahi ito, iti biyag tayo akas Kristiyano. Namumunaunay, akit na sa itlaunay nga tayo kitain man nga dahi ito'y makunang creation story ti natulag, particularly ti book of Genesis kat duwa na ito isang kadi Reverend Lester. Right. Duwa nga creation story na ito so umunaw-unay masapul nga kitan tayo matijay tapno numan pay ngam no oran numan pay duwa akit agklinom complementar na ito nga duwa no. Katuloy sa pwede katang kung I was not aware of this ang gana iti seminarista nga istudyaran kat nga rin ito tsaka mukha ni Reverendo Lester no mas musta mo ti kapadasan na may di lang nagseminarista nga ay kasi gayam na ito so adungag pa iso gayam iti adalan tayo kat nga rin no iti may panggap iti na iti Biblia tayo so may sada ito kat nung tayo, no ada Biblia yun dito, para siyang kita niya, ti may isang creation story kat nga ron, dahil ito'y maadaw iti Genesis 1 dijay, hanggang na iti 2:4a, kuna na, chapter
2 verses 4a, the first part na di jay. Then the second part, the another creation story, ket the Genesis chapter 2 verse 4 agno giti jay kagedwa na ti B hanggang na chapter 3 hanggang na verse 24, ya. So noon tayo kita di jay nga agpaiso jay ipadas tayo lang ikumpara kadi di jay duwa nga creation story. So jay umuna nga creation story yan ti makita tayo jay Reverendo Lester kadi. Ket kakabsat na intay kitaan man, intay basaan, dito Genesis chapter 1 to chapter 2, 4a. Ket makita tayo nga dito creation is divided into days. When so di jay ko lang na nga the first day kung kala na jay no dati baga na dati mo na ang aldaw. Tapos ituloy namanin di may kadwa ang aldaw. Saan kadi? Wala po. Di jay first creation story. Kam jay second jay may kadwa nga creation story awanti kasi na. Awanti mention no days or other periods of time are mentioned awan di jay. So wala kitaan yun to di jay Biblia jay kabsat. Wala po. May kadwa nga punto niya ti makita ti jay. May kadwa kabsat ket Genesis, the first nga creation story. Creation has a cosmic scope. When kahit na nga sa wen ada di jay kunana jay tangatang Universe, kung kunana di jay iti dagiti bulan dagiti stars so nalawa ti scope na. Ang di jay may kadwa nga creation story sarita na la ijay the creation has to do with the earth only. So di jay kasi lang ay nag-concentrate ijay Garden of Eden iti earth, Wala po. Mother Earth, no. May sapay nga punto nga makita tayo dyan nga kasi lang nagdiferensyanda. Di may katalo kakabsat ket first nga creation story, animals are created before man. Okay, tapos di dyan may kadwa. Di may kadwa kakabsat ket diti tao na parswa umuna before animals. When so di dyan iti may isa nga makita tayo diferensyanda di dyan. Nagbinaliktad. So nagbinaliktad. Dyan first creation story kasi lang ay umuna dagit iti na iti lubong and the animal hanggang nati maudi let us create man in our own image and likeness kana na di jay so maudi jay tao Maudi tao. and di jay may kadwa nga creation account ket isuti muna jay tao nga naparswa Before tapos animals. ada jay animals nga pinanaganan na di jay no. So, antay tuloy nga kitaan pa idagi na do mga punto dito eh. May kaupat, kakabsat kat may first nga creation story, animals are part of a cosmic design along with plants and everything else. Okay, tapos may kadwa, May- creation account. Then may kadwa kakabsat kat animals are created for a limited purpose. Ito nga purpose kat to keep man company or be a helper. Dito makita tayo. When, kaya na dito ikat nga ro, nabasa tayo di nabalabas nga Domingo. Binasa ni Basa. Reverendo Tatay nga Bible story segment tayo. So, di dyan, nabasa dyan, pinanaganan na kat nga ro ni Adan, nagiti animals, do they turn out to be unsuitable for Adam, forcing God to make Eve instead. So, di jay. Tapos, sumarunong nga punto, makita tayo jay, niya pa jay. The first nga creation story, man is to rule the world. Di may kadwa, kat man is to have charge of Eden only and presumably is never to leave it. When so di jay ti makita tayo di first creation account, man is to rule all the world. And di jay may kadwa, creation account, kas lang ay nai-focus kat nga ron manin, di jay Garden of Eden. And kas lang saan na kumanga panawan di jay. Siyempre makita tayo ito, mabasa tayo, sumasarunong kapitulo na di jay, no niya itinapasamak. Tapos, saan niya pa ito, iti makita tayo? The first nga creation story manan kakabsat kat dati babae, kat naaramid, naigiddan nga naaramid kan dati lalaki. No, second story, kat
kasi nabasa tayo tatay, binasak nga reading, ket naaramid pa imuna di tao, di lalaki, santo na inaramid ti babae. So, woman is created after the body of man. Okay, well, so the first creation account is lang nga naggidandalan tayo dito tas DJ nga ron. Let us make man in our own image and likeness. Lakas lang naggidandalan tayo DJ. The second, may kadwa nga creation account, nung basahan tayo man din DJ, kaya DJ ni babae, na aramid ang nagapu di jay sigun di mabasa di paragpag ni Adan, no? Kita dati istorya na di jay nga nangag ko awan da iti di Biblia istorya tupo-tupo nga ako na da no apay kanong ito yan kinikini ti babae ti istorya na kanu di jay kita siyempre jay nga ron pinaturog ni Apo Dios ni Adan nga la iti paragpag ti aramidan na kumang babae kat nga ron. May di imbati na pagpiit, may kanu ti aso, kat tinalan di aso, intaray na. Kat pinamat kanu ni Apo Diyos, tinalan na kat awan, tinalan na kat ipus ti aso. Kat niya nga, awanan di paragpag, ti adakin niya na kat ti ipus ti aso. So nga di ipus lang ti aso kanu naramin na, so nga di kanu, numag na iti babae kat kine-kine. Wit-wit ipus. Wit nga kunada. Well, siyempre, diya kat istorya lang di jay, istorya tupo-tupo di ako na da. Ano nga istorya ti Biblia di jay, baka ko na yung sumiti ko na da, jay adal Biblia. Tapos ano nga yun nalay nga kini nga lalaki ko na da. Ano nga ron. So nga, istorya tupo-tupo lang ko na da, di jay. But anyway, so di jay ti makita tayo, woman is created after, kaya nagapupay kiti, kat nga ron kiti lalaki, kani Adan, no? Sa bali man din istorya na di jay. So tapno kanu siguraduan ni Eva nga faithful ni Adan. Rinabi kanu nga bilbilangan na jay paragpag ni Adan. Nuduwa tinapukaw. Sos sa bali Adan tuti sa bali. Aday iti may kadwa. Anyway, manin istorya lang dagiyay, istorya tupo-tupo. Awan di ti Biblia di jaya po. Anyway, so di jaya niya pa yung makita tayo iti manin niya sa pagsabalyan na. Of course, in the first creation story, no names are given to creatures. While on the second, all creatures, including man and woman, are given names. Okay, so di jaya, so awan iti na nagana ni jaya, unang creation account, may kadwa Adan. Aw makidi na isurat niya yung bagana di jay, no? Binanaganan ni Adan dagiti an animal ni jay kung kunana. Tapos di jay maudi ang punto dito kaya tanya jay kunana to reverendo the deity. The deity makes a day of the week holy. Di maikapito. When The second creation story, the deity forbids eating the fruit of a tree. okay, so di jay ti yung munang creation account, God rested on the seventh day. Ano na? Yung jay second creation account, kaya jay panangiparit niya po Diyos kada dan kani Ebang kanin data na to fruit of the tree, the center of the garden. So di jay ti kita tayo. Anyway, so dagi jay niya, day duwang creation accounts iti libro ti Genesis. Numan pa'y duwa da ito ikat ag komplementar da ito makidi niya. Di jay nga ro, antay Amerisa na nga muna nga iti Biblia kat saan book of history da ito. Numan pa'y dati history na di jay, siyempre niya. Nga book of science da ito, sa bali. It's a book of faith. Di jay muna-unay. It's a religious book. Iparang na dagiti panursuro. Ada iti purpose na mangisuro kada tayo dagiti religious truths nga makuna. So nga uray kada tayo mo na uray kadagiti ngalal daw mapaspasamak di jay no kas pangarigan ada ti kayat mo nga ipakaawat iti maysa nga tao no maysa nga ubing no mamingsan ket agaramat ket istorya saan? When di jay man nga mga masapul nga kaslang sagsaggay saan di jay scientific na siguro di jay dahil ito tinambura may kadwa kasto kaslang scientific ti dating na
Saan? Ura istorya. Istorya ti aramatem, tapno ada ti pakaawat mo. Kadagi tao. So kasjay iti daytoy, nasantuan na Biblia man, kada tayo kabsat. And so with this then, akit antay man kitaan dagitoy makunkunang religious truths nga adakit nga ro ditoy na gamer itoy nga istorya. So niya dagitoy nga religious truths aya reverendo. Diti unang kabsat ket diti kinaagpayso nga amin nga naparswa all creation ket aramid ni Apo Dios. It's the work of God alone. Ano natin kakabsat. Okay, so di dyan iti muna punto nga makita tayo. So mapankat nga ro dayto imatlang sumurot di jay ada iti credo tayo. Ano ti kunana ti credo ay I believe in God, the Father Almighty, Creator of heaven and earth, of all that is seen and unseen. Amin nga makita kan di makita. Kunana di jay. So di jay ati muna nga maibagana dayto kabsat mi kang Kristo. So, all creation is the work of God alone. So di jay ati muna nga antay amirisan dito So, kaya nga sawen, kita po Diyos kat nga rin nga paiso iti na marswa, iti amin. Siyempre, mo tayo magkididay tamanin, iti level siguro, ti panunot, ngam sa bali nga, di jay, mamarisa mo na ito, so nga, di jay, so nga, umuneg jay ko na tayo nga, awe and wonder ko ma, di jay. Saan? Reverend de Lester? Amin nga makita tayo nga pinarswa ni Diyos, kat it reflects the Creator. DJ. So, nagpintas DJ nga kantay amerisen, kitain, ti panagbiag tayo at tao. Tapno DJ nga rod, nasayat launay nga di kalman lang. Narambakan ti fiesta ni San Francisco. Po nga Di Assisi. Kat DJ ti kapadasan na piman. So nga rod nga very, nasidig, iti makunang nature. Maka amundi jay amumadi laudato si Signore Reverendo. Praise be to you, Lord. Praise be to you. The canticle of the Son, canticle of the creatures. Kuna na di jay. So tatoy ko madi jay nga paiso. Basta di jay iti panagdaydayaw iti apo gapukat nga ro kadag iti nga sagot ti aglawlaw. So tayo tultuloy nga rambakan pa lang dahito in the season of creation. Nga nakot nga ro diti October 10. Manin, kung na tayo, hakit itultuloy tayo lagta mo tayo dyan. Numan pa agibos sa dahitang season of creation nga makuna. Siyempre, di pa nangaywan tayo. Ti aglawlaw kat agtultuloy apo. May kanwa, Reverendo? Dati may kadwa kabsat ket we have to affirm that ipamati tayo nga only God is eternal. Everything else owes its existence to God. Tani iso namet da tayo amin nga ikat we are God's creature. Nga iso na amin tinangaramid ni Apo Dios tinangaramid kada tayo. Deta po. Okay, so this shows that only God is eternal. Ano jay eternal kung na ngamin, anya kadidiya nga sa ngamin aya Reverendo na eternal. No beginning and end. No beginning and end. No end. So 180 gibos na, 180 Rugina. Dijay iti Dios agbayso. No dijay Dios mo kat adda Rugina, han nga pudpuno nga Dios dijay. Naaramid nga Dios. So dijay di ko na tayo. So, sa balimat, di ko na tayo nga immortal. So, immortal, adarugina, ngam, jay tultuloy ko ma. Natibiyag na nanayon. So, jay sagot, ti Apo Diyos kada tayo. A life of immortality. Jay, no? Iti Diyos laeng, iti eternal. Iso na lang, ti kasta. No? God alone is eternal, no? Tapos, sunakit nga rin ti nagkapuan namin dagito nga naaramid, bambanag, iti panagbiag tayo.
So DJ ti amerisan tayo ibagakit nga ro daytoy nga istorya nga maadaw iti libro iti Genesis. May katlo. May katlo kakabsat kat this creating, eternal, and totally transcendent being is the only true God. Ito, he cannot be confused. Hanti ko mga confused kadagiti na duma-duma nga recognize dagiti na duma nga gods and goddesses. So mamati tayo nga dito agpaypayso nga Dios ket may maysa. So na dito the creating, eternal, and totally transcendent being. Dito po. Okay, when so idi nga min ken oray kadagitoy nya dadagiti makunkunang religions nga mamati iti polytheism makuna. Bueno po. Ano ay iti polytheism reverendo. They recognize many gods. Many gods. When so So di the Greek mythology kasi po. so di Greek mythology, di karubat Israel di nga na Babylonian. pagilyan. When dagi jay. So mamati da iti adu nga Dios. Dudyosen. Ano po. Ngem kada tayo mamati tayo ti may-maysa nga Dios. Isu ti pudpuno nga Dios. Isu jay kuna tayo nga iti relihiyon tayo ket May monotheism. When so di jay monotheism kaya nga sa when may-maysa nga Dios. Mono is one, theism, theos is God. So di jay. So anya pa iti makita tayo jay ken so di jay distinct sa bali jay pamati dagiti daduma nga polytheistic dagiti Israelitas kan siyempre kada tayo monotheistic nga makuna. Kung po ta even di no intay kitaan di aglawlaw dang Assyrians dagiti na duma-duma nga pamati met mati dang ijay kano init no bulan ket Dios. So kada daytoy sun god nga kunada po. When so dayay sun god siyempre kada tayo nga Kristiyano di jatet ni Apo Jesucristo ti amin no? So isuna iti pudpunyo nga Dios ket nga rod no? So iti daytoy panag biag tayo nga agpayso metaket antay kitaan na marisen nga agpayso tauray kung kuna tayo nga wenmet may samot nga agpayso ti Dios tayo patyan tayo may sa ti Dios di jay manin di jay temptasyon nga baka adati sa bali nga agbalbalin nga Dios ti panagbiag tayo Manay na yun ang pitatan na po. Manay na yunan. So dagi jay ti intay kitaan nga agpayso ket that would be against the first commandment. Idolatry. And so no dagita commandments mo kas pangarigan mabalin mo nga tayo tuloy nga kitaan mo tayo yung dagita mutlaang so nga kikinonektar mutlang dayto nga programa tayo nga iti dayto nga radio station tayo tadi jay ti taltalantanan mutlang ket nga ron ni Father Jeff iti programa manamit iti adal pamati katoliko no so di jay. So manin aket dawaten tayo mat ti panulong ti Apo tapno sapay ko may sunang agpayso iti bigbigan tayo nga Dios ken adda ngamin ti implikasyon na ta talaga iti panagbiag tayo daytay. Dijay kun nato yung panangin pamay sakit nga ro ti pamati. Saan? Reverendo? Na po. Ta numamingsan ket akseptaran tayo da tayo agpayso nga dito yung Kasparigan diocese tayo niya iti Benguet medyo ada kada tayo di jay makuna nga half apay nga dapat lang dagi jay ket basically ada nga ngamin di jay gapu iti buteng kuna da gapu iti buteng arami din da ito particular ritual siguro gapu tama buteng da yan manin kada tayo numan pa eda da ito yung makuna tayo nga fear of the Lord panagbuteng agpayso iti Apo that is more on the reverence. Saan nga panag... Sa bali jay buteng ay baka dati sa bali mati nga pasama. Amo ti kinang Kristiyano ket dayta ti mangiduron kumakadata amin naramidan tayo ket ayat. It's out of love.
It's not out of fear. Di dyan lang tamo, ti aglablaban ngay, Out of reverence. out of reverence and love versus out of fear. So, di dyan ati, yung tayo reason siguro nga nagpaiso. Gabsat, no, apay nga aramida mati may isang panag. Kapukadita, mabutbutang ka nga, dati mapasama nga madi, ano niya dita, medyo di jay kumabangir nga, di jay agarami, ramidam da ito, gapu iti ayan. When? It's out of love for God and for other people. Well, man and for God, ano. So, anyway, so, aduti implication na da ito yung agpaiso, may tultuloy tayo nga, may reason. Iti da ito yung tayo panag-daanal mo't lang ti pamati tayo, ken panagkarakararag, ken amin-amin na nga, agpaiso. Nya, referendo. When ako, amen. Okay. So, anya pa iti, ada dito yung punto tayo. Diti may kalima, may kaupat kakabsat kat ipakita naman di kinatanok ni Apo Dios. God appears in the first creation account as Almighty. Tanong yung kitaan kat God said, and then so it was. Kuna na, kabayan ti sao ti Apo, kat napaada iti bambanag. Iti amin nga created beings. Sa dita po. Okay, when, amen. So, di jay ang paiso Di may isa pa yung reason tayo tuy, di na parang kada tayo yung creation account. Kaya't iti Diyos, kaya't manakabalin talaga dita. So nga rood nga kuna na jay, God said, kuna na lang, ti Diyos kuna na, adda kuma iti lawag. Kaya't adda iti lawag. Jay, and there was light. Kas jay nga ka-powerful, manakabalin kat nga rood ti sao iti Diyos. Iso nga manin, noon tayo kat nga rood fast forward ay ta, kani Apo Jesus, nga isukat nga rood ti sao iti Diyos, sao ti Apo na ito'y, ti sao, nagbalin, a tao. Kuna na mo tayo jay, iti, kan oray pa ijay, natuin, Ebanghelyo ni Saint John, anya ti kunanay jay, very first verses na di jay, malagip mo Reverend Lester. In the beginning was the Word. The beginning was the Word, And the Word was with God. and the Word was with God, And the Word was God. and the Word was God. Di jay. So, ni Apo Jesus diya, referring to ni Apo Jesus. Kada ito nga sao, nagbalin kat nga ron nga tao. Ni Well, Apo Jesus. So, gabuna, nga di jay mat ibaga ni Apo Jesus, akat the power na di jay. Di jay nga ron, powerful. Amamin iti nagapu iti dayta nga realidad nga iti Apo ket manakabalin ket nga ron. No? Nagpintas na ito yung antaya mamirisan ti panagbiag tayo. So gapuna sapay ko mga iti dayta nga agpaiso no denggan tayo kuma di jay nga sa sao iti Apo kano niya iti bagana kada tayo agbalin realidad ti panagbiag tayo tatawa di ket di pa yung nagpintas kumadijay niya. When. So, niya pa iti, kanato ito Reverendo. so, kaste Apo, nagpintas dito hintay makita, hintay sublianan ngagpay sutatan, we relate to tata Apo ngay kat, especially, no, tatangay tatao ngay kat, even machines, ado iti technologies that create things, maliplipatan tayo dito very foundation no pang adda iti bambanag. So nante kitaan gayam basahan tayo iti libro ti Genesis, we are being reminded nga ni Apo Dios ti nangaramid ti amin nga adda, and we are just participants. Dati yung kat makibingbingay tayo lang dito nga panang aramid, panang papintas iti dito nga lumbong. So dito po. Amen. Kata, well, iti dito nga gundaway, kablawan tayo man, dagiti dengdenge, kaya nang subsubaybay kada tayo, iti radyo, via Facebook Live. Kumusta kayo tapo? Dengdenge, buya, iti Facebook ngagpaiso. When katisingit ko man basaan pa dito text kat nga road, very blessed evening Father and Reverend Lester. Tada kayo manen nga magipingay ti sao ti Dios kada kami pagyaman launay babaen kada kayo ket mapalpaligipan kami. Konakit nga road ni Maril Falmero
and family ti kibungan. No? Good Kumusta kayo tapo? evening, kada kayo taang. Kan kadagiti amin na dumngeg. Kumusta kayo apo? Sapay kumangki sa kakaradkad kayo. Okay, so kasi absat mi ang Kristo dagiti bambanag nga antay palagip ti bagbagi tayo numan pa manen dagiti nga bambanag syempre ket kuna tayo nga tanga mo tayo daytoy ti level iti panunot ngem manen nagsabali ngay nga agpayso no mapan iti level kuma iti puspuso tayo ta DJ nga ron mamati nga dagiti nga bambanag ngamin no napanday ta iti level iti puso saan ngay nga mapukaw day ta saan nga malipatan no iti puso tinang isurat Ada ti forever. no di jay panunot babali nga malipatan na day ta Dati forgetting ako nada. kamnunay panpiman ijay puso in surat iti apo ijay saan pulos nga mapukaw. Dirukam. Amen. So, di jay agpaiso iti intayam amerisan kumakabsat mi kan Kristo. So, nga tayo tuloy man nga kitaan kat nga ron, pa dagiti dadu mga tema dito naman pa partak mo iti oras, tayo pa nagtaray iti oras tayo. Anyway, so, tayo kitaan di main points sa matkat nga ron man, and ito na ibasa nga biblical passage, Bible passage from the book of Genesis. Anya iti ituloy tayo nga kitaan dito the main points in this teaching about the creation of man. Reverendo. Di kita kakabsat ket makita tayo man na isang sangayan nga panakaaramid ti tao. So man was created in a special way. Tay kitaan God took a pre-existing piece of matter but he infused a soul into it, the breath of life, which means that man was enabled to share in God's own life by means of grace. Dati po. Amen. So di jay nga agpaiso ti naramid tayo at ang tao anak iti Diyos in a very special way. So di jay tapos daytoy na isang aw pa nga kano ti isang aw iti apo no. The breath of life. God infuse the soul into it by the breath of life, no? So DJ breath kunana iti kwan DJ ruah kunana iti isang kadi Bueno, ruah spirit mat lang. so DJ kasi nga ron Sangaw. sangaw iti angus iti apo na ited kada tayo, and because of that man was enabled to share in God's own life by means of grace. So, dito biyag tayo, biyag nga paisukot nga ron, iti apo nga bingay nakala tayo. Bueno. So, nagpintas nga amerisan day jay, saan ka di, reverendos. Kaya saan lang nga dayta, manin, kita, nai-connectar tayo man dito iti bunyag, kita dadayta makuna nga sanctifying grace nga naited kada tayo. So, dagito noon tayo mamberisin nga rin kabsat mayunay-unay dito kada tayo. Amin nga kasapulan tayo tapos lang may salakan tayo adan. Inted iti apo na ito Apo yan niya pati bruko maya nga sa bali ada amin nan dito So di jay may ikadwa Created in this way, man is higher than all the animals, whose Lord he is, as he is over all other creatures. But man himself is subordinate to God, his creator. Okay. So man is higher than all the animals. Sige panang panpanagan na kadagiti animals iti pasimudag na dijay. But at the same time, of course, anuman pa iso nakat na nga to kadagiti animals, namahan nga nangat nga to ngem niya po Diyos. So adalad ako madijay nga pa nagpakumba bakit nga ron kada tayo kabsat. May katlo? May katlo, the dignity of woman, also created by God, stems from her being like man, exactly the same in nature as he created to complement man. Okay, so daytoy met nga level ket di jay
panagkomplementar manen ti babae ken lalaki. So talagang equal na ito eh. Awan ti nabababa, Awan na nangat nga to. bababa, nangat nga to. Di jay. The same nature nga ro. Di so nga ro nga nagapu jay paragpag na di jay. The same nature. At di jay iti palagip kat nga ro. Kada tayo, nang nangruna iti daytoy tay panaglalangen kasanak iti ti apo. Although, syempre, kadagiti nga tiyempo kat okay makididaytan niya. Idi nga agpaiso, ada nga jay kasla niya maibilbilang ti babae nga second class citizen. Ano pa? Kano, halang well, kadagiti na do mga nasyon po kasi sa pailang piman. Well, dati patriarchal talaga nga. Well, isungay nga ada jay malagi ano jay istorya nga agpaiso. Dati istorya na data eh. Nga idi kanu dati may isang turista nang bisita tayo may isang lugar kat di jay nga ro umuno na ti lalaki sumarsaruno ti babae kita may kadwa may bilang da nga ro nga second class citizen ang idinalpas iti gubat dinagsubli jay napansin na nga ni umuno naman ti babae yung ti lalaki kat na nasdaaw ka no kat ni nasaat man ta kasta ti mapaspasama ken kaya't nangasawan ka di kat umuno na ti kwan, ti babae. Kat ko nakanood na lalaki, haan, ngamin, tatatan, dinalpas ti gubat, adu pa lang ti landmine nga nabati. So, paununo na lagi ti babae nga magnain siya. So, awan na ti madilad tawat. Madilad ti purpose na gayam. Kung namnula no nagbaliw iti trato na, umaang gayam. Ang nga amin nga umuna, kung nga superior. Uy nga ron. So, DJ But anyway, so DJ ti palagim na ito, we are all equal and dignity. So, may kapat nga punto dito eh. Of course, doon tayo kita hindi binasak tatay nga maibasa. Kat ipakita naman manan, i-assert na the divine origin of the institution of marriage and that marriage is one and indissoluble. When sa DJ mo ti makita tayo, ti original nga plano niya po Diyos may panggap iti panagasawa. So, kaya DJ nga ron, nung tayo connectar dahi tayo jay ibanghelyo mo't lang naibasa nga naibasar mo't lang iti dahi ito nga umuna nga naibasa iti jay original nga plano niya po Diyos ti panagasawa iladawan na kung mga agpaisungay di panagayat iti apo kada tayo. Well, the no? covenant. The covenant. Isungay nga di jay uray pa di kararag ti kasar ijay so ti andamot ijay iladawan na kuma ti panagayat ni Kristo iti iglesia na, iti simbaan na. Di jay. So nga no, humuli ang agpaiso kadagiti kaskasar kat di jay ti masaludsud piman nga kas lang nang runa jay ani ati naramin ni Apo Jesus iti simbaan na. Inted na ti biyag na. Di jay. Kaya siyempre manen, noon tayo kitaan mo iti di jay, daan natulag ni Apo Diyos isungay nga iti simbaan kaya portaran na di jay panursuro nga awan kumati diborsyo nga makuna. Well, po. Di nga ron, iladawan na ti panagaya ti Apo kada tayo. Ti Apo, uray man no, ito'y unfaithful tayo. Ano ito unfaithful ti Lucano? Di jay. Even if we are unfaithful, iti Diyos, God will never divorce us. Di jay, tinagpintas nga na nabasak na ito. Dati di jay, ay palagip na kada tayo. So nga di jay nga paiso atin, tayo kung mamarisan ti panagbiag tayo matlaan. May kalima? May kalima, kakabsat kat diti, makita tayo the primary purpose nga ti panangaramid ni Apo Dios matlang kada tayo is to become fruitful. So nga the primary purpose matlang ko iti marriage is its fruitfulness. Fruitfulness. Agbalin nga nabunga. So kadagiti married couples, well, they are there to multiply the faithful. Well, multiply.
kasano nga jay kadagiti celebrate reverendo ay papadi. Of course, we can be fruitful in ministry, fruitful in love. When Padangited, we ayat, multiply the faith. when multiply the faith. So, tayo di jay ano di jay ko na ito yan multiplication of the faith to multiply the love, no? So di jay nagpaiso. So ada kami ladamot ijay ang commandment ni Apon Diyos nga be fruitful and multiply. Bueno. Dayeti sa lunsod dagiti tatao kami na. Father, apay ayara ito yung matibagati Biblia, kada kayo kutang kayo magkasawa. Ang kayo nga fruitful. Fruitful lang tamit di nga rod, ti dadu mga wagas, no? So dagiti nasawaan, di multiply the faithful, Bueno. dagiti celibate, papadi mamadre, di multiply the faith. Faith. Kasi saya natin pa nagkita tayo niya. Bueno. Ken may ka-enem, Iti kakabsat ket the second chapter of Genesis also states that there was no concupiscence of the flesh. Of course, due to the state of the innocence of our first parents. Tapo. when so kasi iti realidad idi so nga dito di makunkudang original purity, original innocence. When awanti. Awanti jay silang neto yan concupiscence, panagbasol, imay lang DJ after, no? So DJ iti naganan na kaslang nasayat masublian ladta kuma in other ways babenti grasya mo't lang iti apo, no? So DJ iti dawaten tayo nga mapasamak ladta kuma iti panagbiag tayo unti na dumadumang wagas ken maika pito ken maudi May kapito, man's original happiness and this elevation to the supernatural order are indicated by the images so meaningful to Orientals. Of course, the peaceful garden, the rivers watering it, kandagiti dadumapay. when so DJ ada di original nga rin namin ko man original happiness and elevation to supernatural order. So ada DJ actually nga level idi. DJ nga rod nga po iti kung natin yung fall of man, so nagbaliw aminin ti naimbaga damag ijay nung tayo tuloy kat nga rod ni naibos mo ti oras ten tayo tuloy nga kitaan da ita da jay proto-evangelium nga makunay jay ti first gospel ti naimbaga damag makita tayo mo't lang ijay ti libro ti Genesis nga maiturong da ita kat nga rod ken ti mystery ti incarnation ni Apo Jesus nga isukot nga rod ti nang isalakan kada tayo. Mangisubli ti amin to restore all things. Bueno. So DJ iti kasalangay nga imahe nga makita tayo dito ket dagiti agpaiso so noon tay kitkitaan dito yung mamrisen adalen makita tayo to pagkakonektaran tayo to amin dagito makita tayo to iti nagpintas nga picture may panggap iti biyag tayo akas Kristiyano ket dayta iparang amin dayto iti nasantuan na Biblia ti sao ti Dios nga sao ti biyag, no? Nagpintas niya the Reverendo Lester. Po. Talagang makapa iti pamati ken ayat matlang kini Apo Dios. When ket ni intay tuloy ko magpaiso pag istoryan da ito yung nadanon mati oras tayo. So anyway, intay tuloy da ito nga kitaan kading iti umay nga di oportunidad ti panagprograma tayo at this time we express our gratitude agyaman kami ti panagkikadkadwayo kada kami iti radyo ken iti Facebook live ket manen layaman pa ito ni Reverend Lester uray pa nung nagpakada iti Met gayam nagpakada ta dati panagpakada aday moten iti panagkikita manen. yeah. So it's good to say goodbye so that we can say hello again. Of course agyaman tayo kini Father Ricky so nati nang i-drive kinyak nga from Abatan imay dito iti Bagyo. Agyaman kini Father Ricky. Of course, kini Apo Obispo agdangdangag tatamat lang kanito. So we express our gratitude to our beloved Bishop, Most Reverend Victor B. Bindico,
Also, gratitude to our station manager ni Father Mark Patolne, ni Mr. Rafi Ignacio, ti Master Control, kani Brother Denver. Manin kada kayo amin, kabsat mi, nagdengeg, subaybay ti programa da via Facebook Live, ket gyaman kami, sapay ko mati Diyos ti kang kalayon nga mang tartarabay kada kayo. Amen. Ket gibusan tayo man dahi ti ket nga kabsat mi, babayan iti dahi ito'y nga ano to'y nga kanta kabsat. O Lord my God, when I in awesome wonder consider all the worlds thy hands have made, I see the stars, I hear the rolling thunder, thy power throughout the universe displayed. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. When through the woods and forest glades I wander and hear the birds sing sweetly in the trees, when I look down from lofty mountain grandeur and hear the brook and feel the gentle breeze, then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. And when I think that God his Son not sparing sent him to die, I scarce can take it in, that on a cross my burdens gladly bearing, he bled and died to take away my sin. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Then sings my soul, my Savior God, to thee. How great thou art, how great thou art. Ket bendition na tayo mga ruti man nakabalin, ken managayat unay, adios, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Amen. Amen.